Паян ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин 12 сехетре Федераци Пухӑвне ҫырупа тухрӗ. Кӑҫалхи пысӑк ҫак пулӑма Мускаври хӑна керменӗнчен йӗркеленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин утӑм хыҫҫӑн утӑм туса умри йывӑрлӑхсене пурте пӗрле кар тӑрса парӑнтарасси, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен пуҫларӗ хӑйӗн калаҫӑвне. Ятарлӑ ҫар операци пуҫланиччен маларах Киевпа Хӗвеланӑҫри ҫӗршывсем Украинӑна сывлӑшпа вӗҫсе килекен ҫар хатӗрӗсенчен хӳтӗлемелли тытӑмпа, ҫар самолечӗсемпе тата ытти техникӑпа тивӗҫтересси пирки калаҫса татӑлнӑ. Донбасра ун йӗри-тавра Америка базисем ҫумӑр хыҫҫӑнхи кӑмпа пек шӑтса тухнӑ терӗ. Эпир хамӑр малашлӑха хамӑр татса паратпӑр, терӗ Раҫҫей Президенчӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх акцийӗсене хутшӑнакансене тав турӗ. Малашне патшалӑх фондне пуҫарма сӗнчӗ Владимир Путин. Унти укҫапа усӑ курса ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса пуҫ хунӑ паттӑрсен, ветерансен ҫемйисене пулӑшасшӑн. Ҫак хирӗҫтӑрӑва хутшӑннӑ салтак каялла килне таврӑнсан уншӑн яваплӑ социаллӑ ӗҫчен пулмалла. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене ҫур ҫулта пӗрре, 14 кунран кая мар кантарасшӑн. Донбасра неонацистсемпе кӗрешсе хӑйсене лайӑх енчен кӑтартнӑ командирсене малашне ҫар резервне кӗртеҫҫӗ. Хӳтӗлевпе промышленноҫ комплексӗнчи предприятисенче вӑй хуракансене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме ятарлӑ программа хута каймалла. Строительство, ял хуҫалӑх тытӑмӗсем ҫулталӑка лайӑх кӑтартупа вӗҫленине палӑртрӗ Владимир Путин. Раҫҫей компанийӗсен тупӑшшӑн сахалрах налук тӳлемелле пулӗ. Ҫитес пилӗк ҫула электронлӑ промышленность, робототехника, машина тӑвасси, фармацевтика, транспорт тата ытти енӗпе миллион ытла специалист хатӗрлесси пирки те каларӗ Раҫҫей Президенчӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫӗршывра 3 пин ҫурӑ шкул ҫуртне юсама, ҫӗнетме палӑртнӑ.